Sanibonani, molweni, ninjani? Welcome. Namhlanje ndizothetha ngoMatipandile Sokheni because kaloku uNhlanhla Mkhwanazi ummentionile njengoba ebe kwi-ad hoc committee nje uye walimention igama lakhe. Okay, ngubani uMatipandile Sokheni? uMatipandile Sokheni ngulo obulale uWitness D obe kwi-commission. Siyaqonda? Alright. Into endizoqala ngayo ke into yoba kwi-social media lithe xa liphuma igama lalo mntu oyisuspect oyisuspect obulele uWitness D that yo mhlambe nje ngumuntu wangale, because kaloku uyakhumbula uDJ Waras ephayana eJoburg into yoba ubulewe ngumuntu waseZimbabwe. So I was like, yo hayi sana ngowangale okanye usuka eNkandla. Hayi sana zahamba indaba kwavela into yoba hayi igama lalo mntu ke the time kusathiwa yi-suspect besingazi mosa ne, and then ke ngoku hayi sabe sesiyazi ke ngoku into yoba ngubani igama lakhe, Matipandile Sokheni. Hayi ndithi Matipandile, Matipa, hayi eli gama lithi ndiliqhelile nje. Amatipa kaloku ziziduko zangapha nje kwela cala lethu emaXhoseni. So I'm like, yo hayi ke ngoku nathi sesijoyine iKZN. Sijoyine njani iKZN ngoba kaloku badume ngokuba nenkabi KZN. So ngoku nathi sijoyinile. Yo hayi uMatipandile ke wasihlaza ke. Sesiya abantu base-KZN ke if bakhona apha siyanipha bethunana mthatheni ngowenu because usihlazile ngabe Eastern Cape. Asoze kaloku sibe nomuntu onjena sniper hayibo. Alright, ndize apha egameni lakhe ke igama kaloku eli uyaqonda into yoba xa ngabe kuzalwa umntana kuye kuthiwe mhlambe apha eKZN kuthiwe hayi nguZamajobe, nguZamangwane, ngubani, uyaqonda. So nathi ke emaXhoseni abazali xa ngabe benemincili umntana efika kuthiwe hayi uyabona ke lo nguMatipandile, andile amatipa. Into ethetha into yoba abazali bakhe babe namabhongo benemincili ngaye. And wabenza ntoni ke sana because the whole South Africa ngoku iyazi into yoba kwenzeke ntoni. Unyana wabo obesebenza kakuhle esebenza ngaphansi kukaNhlanhla Mkhwanazi kwi-Special Task Force wayeka. Asazi ke kukhona amahemhem athi ngathi warecruitwa ke because kaloku ezi security companies ezi private zinemali and kaloku abafana bayawathanda amachankora because they have to drive these cars ntontonton. Qonda uMatipandile hayi uzojoyina phaa kwi-security company and imali kaloku uyayifumana le ininzi uphinde futhi ufumane enye nokuba greedy, uyaqonda inoba kwenzeke loo nto ke ukuze ke kude kufikelele apha. Into endiza kuyo ke into yoba igama lakhe ke liye lamentionwa nguNhlanhla Mkhwanazi eParliament. Nhlanhla Mkhwanazi mentioned his name kwi-ad hoc committee into yoba yes siyavuma into yoba the suspect is an ex special task force member owaresignayo emsebenzini due to i-dispute awayenayo no Labour and then wabesesiya ke ku-security company. Abesesithi ke uNhlanhla Mkhwanazi ndiye nda-involved into yokuba abanjwe nayo yonke into. So ndiqonda into yoba ke ngoku inoba ube involved kanjani ke uNhlanhla Mkhwanazi. Kaloku lo mntu kuthiwa udangerous and kaloku inoba baye bacinga nawo amapolisa kaloku. Andithi la mapolisa la oyika osibaningeshe aba angabizwa amagama wabo kuthiwe xa ngabe kuthiwa makubizwa amagama babhale phansi kuthiwa makuziswe iphepha abhale. So ke ngoku xa kukhona uMatipandile abanjena
inoba sana baye banegyugyu amapolisa aqonda uba Nhlanhla Mkhwanazi sizomngena kanjani lo mntu lona, because uzovele asivuthulule sonke ngenhlamvu. So uthi ke uye ke wangenelela ke uNhlanhla Mkhwanazi, wabanjwa, and then wanegotiate with ikhampani into yoba ababoleke ke izibhamu so that zizotestwa into yokuba ke zisiwe kwi-ballistics, zithestwe into yokuba ke azikhange esi sibhamu esibulele uWitness D asisebenzanga, ayisiso na esapha kwikhampani yakhe, kwi-private company le asebenza kuyo. So kusalindiwe ke i-results, and uyabuyela ke e-court nini nge-25 next week. I think it's next week Wednesday uzobe ebuyela e-court. Kulapho sizova khona ke into yokuba ke ithini into, but I will keep you updated. Please don't forget kaloku to like, ni-comment, nokusubscribe and push that notification button so that xa ngabe ndiphuma ndilantuka enye, kuphuma enye ivideo, uzokwazi ukunotifyeka into yoba ukhona. Ndiyabona betnana niyasubscribe, ndiyabulela va. Yho, ndiyanithanda kakhulu. Bye-bye. Thank you.